M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani abale anga okondeka lero lolemba sabata yoyamba ya nyengo ya Adventi. Adventi ndi nyengo imene inu ndine poyamba timakumbukira kuti Ambuye Yesu anabwera m'dziko lapansi. Ndipo atabwera tidakondwerera Christmas kuti Ambuye Yesu abwera kubadwa kwake. Adakhala pakati pathu ndipo ataphedwa, adakoka kufa, adakwera kumwamba. Ndipo pano tikudikira kuti Ambuye Yesu abwerenso kachiwiri. Iyi ndi Ambuye Yesu amabwera tikawayitana paja pamene anthu awiri atatu asonkhana m'dzina la Mulungu, Ambuye Yesu ali pomwepo, Ambuye Yesu amabwera. Koma tikuyembekeza kuti Ambuye Yesu adzabweranso kachiwiri ndi ulemerero. Ndipo izi zikazachitika, anthu amene ali olungama azatengedwa kupita ku paradizo, ndipo anthu ochimwa azatengedwa kupita ku Jehena. Sono nyengo ino imene tikudikira kuti Ambuye Yesu abwere kuzapulumutsa anthu ake ndi kuwalowetsa ku paradizo ni nyengo imene tikuyitchula kuti nyengo ya Adventi. Lero mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Yesaya chapter 4 ndime ya 2 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Miriam Misomali kuchokera ku mphakati wa St. Matthews, Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera, Mateyu chapter 8 kuyamba ndime ya 5 kulekeza 11. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Clement Mulole kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu 4 kuyambira ndime 2 kulekezera 6. Tsiku limenelo chauta adzaphukitsa nthambi yake imene idzakhala yokongola ndi ya ulemerero. Ndipo chipatso cha dziko la Israeli chidzawanyaditsa ndi kuwapatsa ulemerero onse otsalira. Tsono otsalira ku Ziyoni, amene Mulungu wawasankha kuti akhale ndi moyo ku Yerusalemu, adzatchedwa oyera. Pamenepo Ambuye adzakhala atasambitsa akazi a ku Ziyoni ndi kuchotsa zonyansa zawo, ndipo adzakhala atatsuka magazi amene adakhetsedwa mu Yerusalemu. Adzachita zimenezi ndi mpweya woweruza ndi woyeretsa ndi moto. Tsono masana chauta adzayika mtambo ndi utsi kuzungulira phiri lonse la Ziyoni, pamwamba pa anthu ake. Usiku adzayika malawi a moto owala. Pamwamba pa zonse kudzakhala ulemerero wa chauta. Ulemerero wake udzakhala mthunzi othawiramo kutentha kwa masana. Udzakhala malo opeweramo mphepo ndi owusiramo mvula. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu chapter 8 ndime ya 5 mpaka 11. Pa nthawi yomweyo pamene Yesu ankalowa m'muzi wa Kaperenawo, mkulu wina wolamulira gulu la asilikali 100 ya Chiroma adaza kwa iye. Adampempha kuti, Ambuye, wantchito wanga aligone ku nyumbako, sakutha kuyenda ndipo akumva kupweteka kwambiri. Yesu adamuwuza kuti, chabwino ndibwera kudzamchiritsa. Koma mkulu uja adati,
Ambuye, sindiloyenera kuti inu nkulowa m'nyumba mwanga. Mungunena mawu okha ndipo wantchito wangayo achira. Inetu ndili ndi akuluakulu ondilamulira, komanso ndili ndi asilikali amene ineyo ndimawalamulira. Ndimati ndikauza wina kuti pita, amapitadi. Ndikauzanso wina kuti bwera, amabweradi. Ndipo ndikauza kapolo wanga kuti chita chakuti, amachitadi. Yesu atamva zimenezi adachita chidwi, ndipo adauza anthu amene ankamutsataja kuti kunena zoona ngakhale pakati pa Aisraeli sindidapeze chikhulupiriro chotere. Ndithu ndikunenetsa kuti anthu ambiri adzabwera kuchokera kuvuma ndi kuzambwe nazakhala nawo paphwando mu ufumu wakumwamba, pamodzi ndi Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Bale anga okondeka, Mulungu adawasankha Aisraeli, ndipo atawasankha amawasamalira bwino. Anawapasa dziko ilija la Kenani, dziko la mkaka ndi uchi, dziko la mwana alilenji, dziko losasowa kanthu. Ndipo adawauza kuti ayenera kumvera malamulo a Mulungu, ndipo akamvera malamulo amenewa adzakhaladi m'dziko limeneli. Koma ngati samvera adzatengedwa kupita ku ukapolo, dziko limene azaliluza silizakhalanso lawo ayi. Mulungu kuchokera nthawi imeneyi adakhala ali nawo. Ndipo pa nthawi ina Aisraeli adachimwa. Chifukwa cha uchimo umenewu mphamvu zimene ali nazo wateteza zidawachokera. Choncho anayamba kuzunzika, anatengedwa kupita ku ukapolo. Ambiri mwa iwo anaphedwa, ena ananyamulidwa kupita ku ukapolo nthawi zosiyanasiyana. Ndipo amadandaula kuti Mulungu wawataya. Amadandaula amene anatsala aja kuti abale awo sazaonanso. Amadandaula kudandaulira kuti sazalowanso m'dziko mwawo. Mzinda opatulika wa Yerusalemu adali nawo samauonanso, unali usanduka bwinja. Ndipo nthawi imeneyi Yesaya adatumidwa kukalalika pakati pawo, ndipo adawapasa uthenga wa chiyembekezo. Ndipo umodzi mwa uthenga wa chiyembekezo ndi umene inu ndine lero tauwerenga kuchokera mawu oyambaja, pamene chauta akunena kuti azaphukitsa nthambi yake imene idzakhala yokongola. Idzakhala yokongola ndi ya ulemerero. Ndipo nthambi imeneyi idzakhala yobweretsa chimwemwe kwa Aisraeli, idzaonesa ulemerero ndithu Aisraeli. Ndipo chauta unena kuti nthawi imeneyi ikazakwana, chauta azakhala akuwaphimba Aisraeliwa. Usiku uzakhala owala kwambiri, azaona anthuwa ulemerero wa Mulungu ndithu. Sipazakhala kutentha kwa mavuto a mtundu ina uliwonse ayi. Ndipo Aisraeli adayembekezera za nthawi imeneyi. Ndi Ambuye Yesu pobwera pa dziko lapansi anabwera ndi cholinga choti akwaniritse zimene mneneri Yesaya adaloserazi. Ndipo Ambuye Yesu atabwera zidachitikadi monga mmene tamvera mthenga wabwino. Poyamba paja tanena kuti Mulungu adalonjeza kuti ndithu azaphukitsa nthambi imene idzabweretsa chimwemwe pakati pa Aisraeli, idzakhala yokongola ndipo idzaonesa ulemerero wa Mulungu pakati pa Aisraeli. Nthambi imeneyi ndi Ambuye Yesu, amene atabwera anayamba kuthandiza anthu amene amavutika. Anayamba kulalika mthenga wabwino pakati pa anthu amene anali kuvutika kwambiri. Ndipo uthenga wabwino wa Ambuye Yesu unabweretsa chimwemwe. Anthu ambiri anayamba kumutsatira Ambuye Yesu. Ndipo tikumva kuti tsiku lina akulowa mu mzinda wa Kaperenawo, mkulu wina wa Chiroma, osakhala wa Chiyudayi, oyang'anira asilikali a Chiroma, anabwera kwa iye kudzapempha kuti Ambuye mundithandize mwana wanga akudwala. Wantchito wanga makamaka akudwala, aligone ku nyumbako, sakutha kuyenda, akumva kupweteka kwambiri. Ndipo Ambuye Yesu anakuti ndibwera kuzamuthandiza. Chimwemwe chimene Aisraeli amenera kukhala nacho kuti pali munthu wina amene akuchita zabwino pakati pawo chinayambanso kusefukira kufika kwa anthu amene anali amtundu wa Chiroma, anthu amene sanali a Chiyuda. Zija zimene Yesaya adanena mawu oyamba zija zayamba kupherezera ndipo zayamba kuoneka. Ndipo Ambuye Yesu anachitapo kanthu. Koma pali kwa nkhani tikumva kuti Ambuye Yesu adamuchiritsamo wantchito wamkulu ameneyi. Zidapherezeradi zimene Mulungu adalonjeza kudzera mwa Ambuye Yesu.
Tsono ndi maphunziro otani amene inu ndine tikuwapeza kuchokera pa nkhani zimenezi. Mkulu uyu wa Chiroma ataona Ambuye Yesu, atamva mbiri ya Ambuye Yesu, adathamangira kwa Ambuye Yesu kuti akanthandize. Adakupeka ndi zabwino zimene adaziona mwa Ambuye Yesu, ndipo adaonesa chikhulupiriro cholimba kuti Ambuye Yesu amthandiza. Ndipo chifukwa chake adafika pamaso pa Ambuye Yesu. Ndipo Ambuye Yesu ataona, adanena okhanso kunena kuti chiyambireni salaonepo chikhulupiriro cholimba ngati chimenechi pakati pa Aisraeli. Nzothekatu lero lino pakati pathunso ife amene timazitchula anthu opemphera, nkuthekatu anthu ambiri mwa ife tilibe chikhulupiriro cholimba ngati chimenechi. Alipo ena amene sanamudziwitsise Mulungu bwinobwino ayi, amangomva mongo mwayapo ndi apo, amaonesatu chikhulupiriro cholimba. Tsono tione kumapeto kwa Ambuye Yesu akumaliza nkhani iyi. Mkulu uyu ataonesa chikhulupiriro cholimba, Ambuye Yesu anafotokoza unena kuti kunena zoona ndithu anthu ambiri azachoka malero osiyanasiyana nazabwera kuzalowa mu ufumu wa Mulungu, kuzadya pamodzi ndi Abrahamu mu ufumu wa Mulungu kumwamba, kuzakhala pafupi ndi Isaki komanso ndi Yakobo. Koma anthu amene adayenera kulowa mu ufumumo osalowamo. Ndizothekatu inu ndine abale anga okondeka, osachenjera kupeza kuti ufumu wa Mulungu watiphonya. Ena mwa ife timanyada nabadwira mkatolika, ndizafaso mkatolika. Koma funso nena kuti chikhulupiriro chotithandiza kuti tikhalire akatolika eni chilimo. Chikhulupiriro tezo tikhalire Khristu eni chilipo. Mono tambiri timangonena tipakama chiwabe. Ndimakhulupirira, ndimamvera, koma zochita zathu zimakhala zosiyana. Anthu ambiri lero lomuona kuti amene saliso a Khristu ayi amachita zinthu zina zotiposa ife amene tili akatolika, amene tili a Khristu. Anthu amene timazitchula kukhulupirira, zichito zathu zambiri zimakhala zosiyana kwambiri ndi zimene ife timenera kukhulupirira. Mono kuti anthu ambiri amene alonena kuti sakunziwa bwino Mulungu amayesesa ndithu kulimbika pa za Mulungu, ndipo Mulungu amakondwera nawo. Tichite chiyani tsopano? Tiye tiziyang'ane moyo wathu kuti chikhulupiriro chimene iniyo ndine tili nacho ndi chotani. Mawu amene mkulu uyu wa Chiroma akuwagwiritsa ntchito amene Ambuye Yesu anena kuti ndibwera kunyumba kwako kuzachiritsa wantchito amene akudwala. Mkulu yamuno kuti Ambuye si ineyo sindiloyenera kuti iniyo mulowe nyumba mwanga. Akuziona kuti siwoyenera. Akuona kuti Ambuye Yesu ndiwoyera. Funso ndiloti kodi inuyo ndine timazoti Ambuye Yesu ndiwoyera? Timazowa kuti Ambuye Yesu ali nalo mphamvu kuti akhoza kulamula kinthu ndikuchitika? Ambiri mwa ife sitikhulupirira zimenezi. Ndi chifukwa chakenso sitimapita kwa Ambuye Yesu kapempha, sipita kwa Ambuye Yesu kadandaula. Nthawi zambiri tikamavutika timangovutika. Nthawi zina ina timati kwa pasamoni muli bwanji, yankho limene amanena kuti omweyo wankhumbawo akudandaula koma alibenso mapulani otakhoza kupita kwa Ambuye Yesu. Ena omauza bwerani tiye ndizapemphere, timwina tione ngati zingatheke, kopanda chikhulupiriro kumeneko. Kwa Ambuye Yesu kufuna kumapita munthu kukayikayi. Tipite chikhulupiriro chonse kuti Ambuye Yesu atithandiza. Ndipo Ambuye Yesu atithandiza. Akhristu ambiri lero tilibe chikhulupiriro. Tilibe chikhulupiriro ngati cha mkulu uyu amene anabwera kwa Ambuye Yesu, amene ali mkulu woyang'anira gulu la asilikali a Chiroma. Anabwera ndithu anazindikira kuti Ambuye Yesu ndi mfumu yolonjezedwa uja. Ambuye Yesu anazo mphamvu, ndipo anawapeza Ambuye Yesu. Ndipo anali ndi kamwa yake, ine sindiloyenera kuti inuyo Ambuye mulowe nyumba mwanga. Mawu amene inu ndine timaonena pa nsembe ya misa pamene tili pafupi kulandira Ukalistia, Ambuye sindiloyenera kuti mulowe nyumba mwanga. Kodi pamene tikulandira Ukalistia timakhulupirira kuti Ambuye Yesu alidi mu Ukalistia muja? Timalandira ndi chikhulupiriro kapena mawu amene tikamawanena timangowanena? Timazoti mawu amene wawa ndi amphamvu? Nzathu atu wanena Ambuye Yesu tu adamuthandiza. Tsono lero tsiku la lero tatiye tipemphe Ambuye Yesu alimbise chikhulupiriro chathu. Tiwakhulupirira Ambuye Yesu kuti atithandiza. Ali nayo ndithu mphamvu. Pamene tikuvutika m'makomo mwathumu tipite kwa iwo. Pamene tikuvutika m'ntchito mwathumu tipite kwa iwo. Lero azibambo ambiri taonani akumachosa moyo wawo, kuzipha zija timati suicide. Akuchosa moyo wawo chifukwa cha mavuto osiyanasiyana, kama mavuto a mbanja, kusowa kwa ntchito, kusagwirizana pambumba. Si azibambo okhayi, ngakhale azimayi amenenso, ngakhale ana amenenso mwina walephera mayeso akumachosa moyo wake munthu. Kodi tikuziwa kuti Ambuye Yesu ali nayo mphamvu yogonjetsa mavuto onsewa? Tatiye tipite kwa Ambuye Yesu tikuwafotokozere. Adathandiza wantchito wa asilikali uyu amene amalephera kuyenda mamva ululu wochuluka kwambiri. Anamthandiza ndipo adanchiritsa, adapeza moyo. Ndi Ambuye Yesu akhozanso kutithandiza ife, akhozanso kuthandiza m'bale wathu amene akuvutika. Tatiye azibambo
amene lero tikulingalira zochotsa moyo wathu chifukwa cha mavuto osiyanasiyana ga mavuto ambanja, tipite kwa Ambuye Yesu tiwapemphe kuti Ambuye Yesu atithandize. Tatiyeni azimayi amene tudanda oti banja sili kuyenda bwino, tatiyeni azimayi amene azimayi kapena anyamata kapena atsikana amene bwenzi lathu wathesa ubwenzi amafuna kutikwatira wathesa ubwenzi, tisinaganize zofuna kuchotsa moyo wathu, tipite tikafotokozere Ambuye Yesu kuti Ambuye muli nayo mphamvu, tabwerani mundithandize, ndipo Ambuye Yesu atithandiza. Ntchito sikuyenda, business sikuyenda, tabwerani kwa Ambuye Yesu muwafotokozere ndi chikhulupiriro osati mokayikayi, ndipo Ambuye Yesu akuthandizani. Simukusowa kuti maona Ambuye Yesu ndi maso akuyenda potero pwayi, koma ndi chikhulupiriro Ambuye Yesu akuthandizani. Paja kumbukirani Ambuye Yesu anena kuti ngodala munthu amene akhulupirira asanaone. Khulupirani ngakhale musadalire yankho la chimene inu mwapemphacho. Mutakhulupirira kuti Ambuye akuthandizani, Ambuye azakuthandizani. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.